Kơ anai tui, ih phik hơdŏk anŭn tiểu bang mơ̆n ñu dŏ, ih. Ih, lĕ kâo ƀu thâo, kâo mơ̆ đe ih anăn ñu anŭn. Đa pơ Texas, đa ƀu thâo, samơ̆ pơ Greensboro anai mơ̆n anai ñu. Anŭn. Ñu ka tui ĕp lĕ, ka tui ĕp lĕ, ih ơi, ƀing ih ơi. Mơi đe gah ta anai, đe mĕ djuai anai, ta anai mơi kiăng pơhlư, mơi ngă tŭ brư̆, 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 ƀôn sang ñu thâo, ñu ƀuh. Samơ̆ lĕ anŭn, drơi mơ̆ ñu lĕ, thĭk lĕ ñu mơ̆ lŏn ia đa đồng ý lĕ, lĕ đồng ý lĕ ta. Ti ih mơ̆ mă. Ka mơ̆ arăng đồng ý, arăng đồng ý lĕ ia brơi kơ ta, ih ƀuh ñu. Kâo anai, yua kâo lĕ, anai hră kâo ka čuh, kâo lĕ, yua kâo čuh abih hră. Yua kơ truh ƀơi anŭn kơ dlăng, kâo brơi kơ dlăng, tui anŭn kơ či djă pioh, kơ djă pioh, yua kâo čuh abih. Mơi hĭ ngă hră dơ̆ng mơ̆ng năm 2000 dơ̆ng mơ̆ng 1919. Truh ră anai mơi ngă hră, tơkĕt tơkĕt ngă hră mơar ƀô̆. Pơ sang pơ anai tŭk djă pioh anai nao. Tơm hră mơar mơ̆ ƀĭt đa kơ Liên Hiệp Quốc, đa Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc, pô anai, pô anai, pô anai. Anăm ƀiă, ƀing ñu ka mơ̆ mơ̆ pŏk hră ôh ñu ƀĭ. Anŭn, gah anŭn, đài Á Châu Tự Do ñu lĕ tơdah či kiăng hăng kơ ñu, kơ mŭt hrŏm, mŭt hrŏm mơnai rŏng, anŭn tơdah rŏng hră mơar truh abih lah. Djŏp anih lah. Samơ̆ mơi tŭ grŏng ră anai, sĕ kơ mơta mơi tŭ grŏng anai. Tơdah lĕ tổng thống, hlơi tổng thống đĭ anai, mơi tấn công tơ mơ̆, mơi kiăng kơ tấn công brơi arăng pass. Thế đó, Montagnard Resolution. Tơ kơ ta djai hơdip leh yua kơ tơ Mi pô mơtam či wơ̆t thượng viện, bộ, cái người ta gọi là ngoại viện, GSM, ta GSM ka djai. Mơi nao truh pơ ñu mơtam lah. Djă tơ či, djă nao hơgơr mơtam tơ ƀu ñu tla hŏk mơai mơtam. Ñu djru mơi, lĕ djai leh ñu gơ̆. Tơdah djai ñu huai ôh. Tơ ta mơ̆ dua čô thượng viện đó lĕ. Dua čô thượng viện North Carolina anai. Ăt ñu djru ta klâo čô ƀing ñu, čô về hưu lah. Dua čô. Ăt ñu čih hră kơ quốc hội ñu wơ̆t. Brơi pass. Sĭt ta pass anai lĕ, tổng thống ký lĕ, tức là ta sẽ được bylaw. Yua anŭn, čô ih ka ƀu thâo ơi, pap ñu čô lĕ anŭn bylaw anŭn kơ tŭ yua kơ ñu bylaw anŭn, ih mơ̆ ih pơblang pơ čô ih thâo lĕ anŭn bylaw anŭn. Bylaw tức là luật. Anŭn hă? Cái luật này là bylaw international. Bylaw United States. Khi ta mơ̆ bylaw anŭn lĕ, tức là arăng čih brơi mơ̆ng hiến pháp răm tam, tức là điều gì khoản gớt, khoản gớt. Arăng ƀu dưi ngă kơ ta dơ̆ng tah. Anŭn hă? Đa gŭt gŭt, bylaw. Mơ̆ tui ñu bylaw ta hmâo leh, bylaw hiến pháp ta hmâo jing lŏn čar ta ñu hmâo leh, jing ñu brơi leh quyền ta jing ih. Tơdah ñu mă, ñu chấp nhận resolution anŭn, ñu pioh bylaw anŭn mă hiến pháp ñu. Tức là ta dưi, ñu ƀu dưi lŏm dơ̆ng tah. Ta dưi ñu pioh sổ gật sổ gật tơ bylaw anŭn. Tơ ñu đưa một cái chính sách. Mơ̆ng anŭn anai ta dưi kơtleh ñu. Tơ ta kơtleh ñu ih min kơ mơi. Hă? Ih kiăng kơ mơi jing state ih hă? Ih kiăng kơ mơi jing ană ih hă? Ih kiăng kơ mơi jing gơyong ih hă? Ƀôdah ih kiăng mơi jing jiăng ih hă? Samơ̆ ñu lĕ kơ kiăng. Mơi lĕ mơi kiăng independent sovereignty nation. Mơi kiăng kơ một quốc gia độc lập. Đó. Hơnă tổ chức. Samơ̆ hră mơar anai ta tổ chức anai mơi mơ̆ ƀu lah, samơ̆ ƀu khĭn pŏk ôh, mơi ƀu pơang sĭ ƀing djuai ƀing mŭt ôh. Pơ anai tơ ơi, anai ngă ih pơ anai bylaw lĕ mơ̆ tui ñu anai, lĕ bylaw lĕ. Pơ ƀing Yuan ñu mơ̆ bylaw mơ̆ ñu hă? Yuan mơ̆ ih ka? Mơ̆ samơ̆ bylaw ta anai ñu, bylaw ñu nằm trong cái hiến pháp. Trong các điều khoản trong hiến pháp. Hă? Bylaw ta anai kơ čih lĕ mơ̆ hiến pháp, kơ ană čư̆ siăng ta anai kơ brơi lĕ kơ rơma djuai ană. Samơ̆ pram kra wĭt, yua dah ta ka mơ̆ lŏn ia. Tơ mơ̆ lŏn ia ƀing hạ viện, thượng viện anŭn ta sĭ pơdrŏng tui anŭn ƀu djơ̆, tui djơ̆, hiư̆m tam kra wĭt thêm gơ̆t dơ̆ng, thêm gơ̆t dơ̆ng. Đó người gọi là bylaw. Law anŭn lĕ, nghĩa là các điều khoản nằm trong hiến pháp. Hlơi pô djai mơnuih. Hiư̆m ta phak ñu. Tơdah djai mơnuih tơ mơ̆ tơlơi găl, 6 thŭn bĕ. Tơdah anai dŏ tlĕ ƀơ̆ng prăk kăk arăng hơdôm arăng krư̆, mơ̆ tŭ hơi lŏ, mơ̆ tŭ hàng triệu lĕ, có thể pơdjai ñu lĕ, anŭn lăng, brơi tơgŭ lĕ. Đó là điều. Jing ñu yap anŭn bộ luật dân sự đấy. À, hình sự, bộ luật hình sự yơh. Nói chung, djơ̆ lĕ sa jing pơ, nói chung, ñu lĕ hiến pháp anai ñu mâo ba. Ba itu. Kơ lĕ mi lĕ anŭn. Legislative, executive, lĕ đơ, kơ sa. Kơ Việt lĕ ƀơ̆ng tĕ, kơ pô či. Anai tơ kơ lĕ, hiến pháp ñu gồm ba thành phần. Tổng thống là người gọi là executive, legislative, lĕ dơ̆ng, ñu thâo ƀiă tha, thâo ƀiă tha lĕ. Ñu mâo tlâo mta mơ̆n, executive tức là người đó là người hành pháp, thi hành. Tổng thống chỉ có thi hành. Executive ƀu đa lĕ. Còn legislative ấy, tức là tư pháp. Tư pháp, yeah. Lĕ dơ̆ng mâo dơ̆ng, hành pháp, tư pháp, kơ tơ̆k sa. Tlâo anai kơ hành pháp, tư pháp. Tơ̆k sa dơ̆ng. Hiến pháp. Hiến pháp. Đa. Ñu mâo tlâo mta anŭn. Ƀơi anŭn anai arăng ghi ra lĕ chung người ta gọi là tương điều khoản từ cái đó. Thì arăng pioh hai điều là điều kơ wai tơ chapter, khoảng kơ wai tơ chapter, tức là kơdrĕč á. Kơdrĕč sa. Tổng thống dưi mă bruă tui anai, tui anai, tơdah djai tổng thống lĕ pô kĕ wĭ ñu dưi đĭ ngă tổng thống, sa lah. Đa ngă tơ kơ là điều, tơ kơ là luật lah anŭn. Pơ anai dơ̆ng ơi, pơ ƀing kâo ƀu thâo lĕ, hơdră ƀing Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu tŭ mă bruă ră anai lĕ, pơ ta lĕ hmâo lĕ, lĕ phŭn akha ta mơ̆ng đưm đă ta hlâo tih. Ta ơi yă ta hmâo lĕ, lŏn ia ta hmâo lĕ, kơdrĕč ta hmâo lĕ. Yua kơ ta anai lĕ, ta ƀing ayŏng adơi met wa ta tŭ, ih tŭ ĕp pai lô dơ̆ng, hiư̆m pă lĕ. Yua ĕp pai lô, anai lah anŭn. Tơdah ta khŏm ƀu mâo ôh djă ha boh lŏn čar prŏng. Yua ƀing mơi anai mơi, kơ lĕ ƀing mơi hă? Ih kơ dŏ dih. Yua ƀing mơi anai jing citizen Mi lĕ. Mơi ƀu dưi ôh ngă gao tơlơi hiến pháp của người Mỹ. Đấy. Tơdah gao hiến pháp người Mỹ, tơ FBI ñu tiếp tục, tiếp tục, ñu theo dõi ta. Ta đi đường hướng cộng sản hă, đường hướng gơ̆t hă, ƀôdah ta anŭn arăng kỹ Mỹ lắm, tỉ mỉ lắm. Yua kơ anŭn, ta ƀu dưi pơdah ôh, ta sẽ tổ chức một chính phủ lâm thời. Yuan ñu dưi ngă, tơdah ñu pơblah lĕ hăng miền Bắc. Anŭn Yuan ñu dưi ngă. Anŭn ñu dưi ngă. Anai mơi hlak tiến công dơ̆ng lĕ, mơi hmâo lĕ kơnuk kơna mơ̆ng đưm hlâo tih, mơi ƀu hmâo blah hăng Yuan ôh. Anai ngă dưi mơ̆ hă, mơi ră anai hĭn thành lập chính phủ lâm thời. Ta mơ̆ ta thành lập lĕ, ta mơi ƀu brơi thâo. Tơgăm. Tơ Mi chấp nhận bắt đầu ta pơdah yơh. Vì ta hmâo hiến pháp lĕ. Ơi čih anŭn thâo. Rơma thŭn kơ dŏ čih tui anŭn. Sa ka ƀu hmâo hoàn toàn djơ̆ ôh. Sa hmâo mơ̆ anŏ kơƀah, hmâo anŏ ta thêm, hmâo mơ̆ ta mă hơdôm mơ̆n. Sa mơ̆ hội đồng á. Ta mă hội đồng rơma djuai ania mơ̆n. Mă tŭ pĕ. Sa mơ̆ mơ̆ng anai, yua kơ lĕ gih mơi ƀu hmâo ang ôh. Ê, mơi ƀu čang ang. Yua čô tơ̆ng čơnga ơi. Yua ơi lĕ anai, yua kơ ta ka mơ̆ lŏn čar. Anŏ ơi lĕ anŭn kâo lăng rơngot kâo lăng. Lŏn ala lŏn čar ta Yuan plah mă kơ ƀuh weh. Ơi, anŭn kâo čang tơña ơi. Pô ơi lĕ anŏ, yua kơ ta ka mơ̆ lŏn čar lĕ anŭn kơ Yuan mơ̆ anŭn kơ Yuan mơ̆ pran ta kơ ngă kơ anăk Jrai ta. Jrai anai Yuan lĕ kơ ta jing ƀu djơ̆ lŏn ala ta. Djơ̆ anŭn ah. Djơ̆ anŭn ala ta pô arăng tơp mă, arăng mă krư̆ yang tơp mă wa pơjing tam ai anŭn ta đuaĭ. Ƀu djơ̆ lŏn ala ta pô ta thâo ñu ngă mơ̆ anai kơ đuaĭ. Ta ka mơ̆ lŏn čar ôh. Có nghĩa là ta ka mơ̆ chính phủ ôh. Anŭn lĕ mơ̆ lŏn čar, ƀu djơ̆ mơ̆ lŏn, lŏn ta mơ̆ lĕ. Anŭn. Anŭn anai mơi pơkơtleh wĭt anai hrĕ. Pơ đưm hlâo tih, Prang ñu ký leh kơ mơi, ngày 27. Ngày 27 tháng 5 gì á? 27 tháng 6 gì đó, năm Ngày 27 tháng 6 ấy. Tháng 5, tháng 5 bắt đầu tháng 6 này. 27. 50 anai. Anai, anai. Ngày 27. 46. 1946. Tuan, tuan, tuan. Hă? Ê, phă. Kuan, kuan, kuan. Tui mơ̆ng kâo tui. Tơ, tuan mẹ. Yơh ngày 27 tháng 5 lơi. 27 tháng 5 năm 1946. Yơh, yơh. Anŭn mơi hla kơ tlĕ. Ră anai lĕ mơi hmâo hla kơ. Mơi hmâo ling tơhan. Lĕ mơi hmâo lŏn ia, mơi hmâo kơdrel đàng hoàng, pơ anai lĕ hmâo kơdrel đàng hoàng. Ủy viên anai, ủy viên anai, ủy viên anai. Tui mơ̆ hă mơi thành lập chính phủ lâm thời. Yua dah mơi ƀu hmâo pơblah hăng Yuan ôh. Yuan nao sua lŏn ia mơi. Samơ̆ ta, ta jrăm pơmtam ñu ƀu hiam mơ̆ tơnač lĕ čô. Kâo thâo anŭn kơ kiăng, kâo kiăng kơ. Iya. Kâo kiăng wĭt hăng ƀơi anŭn. Ƀu ngă bruă tŭ, bruă tŭ, kâo wĭt tŭ, kâo hmâo tlâo hrơi ƀuh hla kơ đĭ dlông kâo djai tơ mơ̆ kâo lĕ. Samơ̆ gir. Gir rai gir ƀuh kơ. Anŭn gir ƀuh ñu, kâo djơ̆ kâo lĕ mluk mklu hă. Anŭn gir ƀuh anŭn. Đĭ lĕ đơi. Iya, iya. Mơi.